Kha bai kok bai hambai rwbayang. Nini yokmani rang. Nini hamari rang. O ang Kaitor. Like done mwnai. Sangita, Sangita Debbarma vlog. Like done, dibor kaham nono paiphlaiya ani live phaimanjak phaimani bagwi Sangita. Dibor kaham mwnai, nono bo dibor kaham bai. Tabuk se nogo hapai dara khudo, live khaiya balukmani 2 din hai kai thaka ang. Haini bagwi kisa live khlaimani tini. Nono paiphlaiya hai, hambai. Tamo khai tongsa mwnai, tabuk se ang panda khlai phaidrop, nogo hapaidrop se. Ani kok bai, ani slai. Mairok chakha bai dibo ne, sakoro sidi. Nwng boro thangba? O, ang kisa tini Robibar ba, tini Sunday sal ba, girja thangmani. Tabukno phaidrop no. Phungni tamo mui bai mai chakha sa, sa, sa. Ang de. Phungo hwnkhe to wngkha se muya se, muya bai se mai masa sio. Norok khe tamai mai chakha ba? Ang diboni mai chaya kho. O, tamo mui rok songlai khe ba? Mane mui rok tamo songlai khe kisa sakoro sidi. Ani kok bai ani slai ba Kaitorno. Muya ondro o, ang hai ta hwnwi nwngbo. Chaso kaham chajak ang. Para rok khe boroni wngkha sakori kisa do nini. Chini bai Sangita. Kami rok borok khe sakori sidi. Bai Sangita ni channel tongo na ang pogwi tongkha le. Ang nono sini simi tongkha. Ang ni live phaima hima tongkha. Ako ang tabuk busy do mwnai. Oh, busy nang nai ta. Chini live o le borok rok phaiya ba, aboni bagwi busy hwn chini bwla norok ba. He da. Tamo khlaiya. Dukho nango. Teliamura Duski ni nini para khai ani para Gabordi. Yang Takarjala Jampui Gabordi. Ni phaijak no mwnai. Heba chwng rok no support khainai kwrwi ba dukho nango. R Debbarma. Hai dol dibor kaham ni. R Debbarma nini bagwi phungwi kisa kok salkhe do chwng kaham hamya teibo. Ani live ni share khlai rwdi nini dol rok no. Chwng no nini dol nini friend rok kha ta. Hwnkhe ar ni bagwi bo chwng chaitok laikha. Ar nwng kaham khe nini channel tabuk samung khai manai. Kaham khe tei kunu uanana kwrwi kha ar nwng susta khe tongdi. Hambai dol. Ang nini WhatsApp contact ang nono reply rwando text khaio nai di borogo. Nono personal tei sawan ta tini time tini khobar tamo khe tamo ya. Abono amtwi ya mwnai. Hai phano ta saimaya ta, amtwi ya phano mane, chwng rok no biko sabo da khainai kwrwi bwla khub kom bwla. Laijak rok laijak, ar naising tongmaya. Ophu, ophu dol aswk khe kak khaimani bagwi. Tamo? Ophu dol aswk khe cut khaimani bagwi. Tamni sama bujiliya do. Taisa repeat khai phano nini SMS na. Bai Sangita nwng ta. Bai Sangita mano. Hai po ta. Chwng no naila bai Sangita nwng no. Chini live rok le bui phainai se kwrwi. Tangwi hinkhe chwng le bui hai famous kar kok kwrwng bo ya bwla aboni bagwi ta. Tongkha akong share khlai rinai tabuk dol i khlai di. Ar bwkha hamya ta uansuk di mwnai. Tam khlai uansuk tongmani dol nwng sala bai. Omo jeska panch ma uansuknai bai. Good morning mwnai. Hai good morning ele bai tabuk. Tabuk dibor kaham se hende. Tabuk sang gijan phaidrok. Borok sa tabuk, ang to nogo tabuk bai, tang khe Kaitorni hamari no yachakmani, tabuk nogo habai drop no hinwi mano. 5-6 minute khai siko siko, ang live khaimani 3 minute khai siko, iko 5 minute siko, 5 minute, 6 minute khai siko ang nogo hapaimani hwnkhe loge loge live khlai rwkha. Live khaijaya 2 din hai wngkha bwla. Ani live o bo phainai kwrwi le mwnai. E bai, ani live o ma phaimai hwnkha. Ang ta khe sini sima le tokha. Sangita bumung ang khana kha ma phaikha nini live o. Nwng kaijak sina bai Sangita. Kubui khe salo nwng kaijak da? Poito kaijak hwnkhe le ang nini live o thangjano. Sikala hwnkhe ang nini live o thangya khuna. Phung bai, dibor bai. Ha ha. Kaham. Thik tongo bai. Nwng bo haile. Haini dibor no phung ni sa bai bo haile interesting no. Oh, hai da. Nwng ang bai join khaijak da wngkhamo? Ang khe to join khaijak hai ma tong koino Sangita bumung tongo, kaijak no mwnai no ang. Wngkha hwnkhe sa nangliya, nini live o thangjano bai. Bujikha bai Sangita, nini live o thangjano. Sangita boroni sa bai Teliamura Duskini se do. Bai andi khe Teliamura Duskini. O bai, nwng bai andi khe nwng ano like ya khona, like kaisa khlai rwdi. Pa nongno son like rwnani sana nang phu. Wanajago bai nongno bahaino, o bai andi khe sono bo. Chwng joto si YouTube o live khlai laini borok. Hingke norok mane chwng tangwi sana nang bo norokno live khoroksa live thangkhe sana nangya twi khe like rwdi ta norok bo. Ang Teliamura ni bai ang nini LB o thangkha ble. Aw, joto no thangna nangnai ta. O, nini no. Thanglaina nangnai, gurina nangnai, haikhe se saimanani he deba na. Buini LB o thangna nangnai, haikhe se sinimung manani. Haikhe se nwng bui bai support khaijaknani he deba. Bai andi khe kha tak tingya, bo to jadani LB thango, bo bo thango, chini bai sangi ba, bai sangi da bo thango ta. Haikhe support khailaina nangnai se. Chini borok bai borok. Thik da sari. Hingsa hingsi tang laiji. Tam khe live norok je live khlaimani. Ang nongno sao do, ang nang chaya khe nakha di. O je live khlai phano, salo waisa rok khe live khlai khe belai chanai do. Tangwi hinkhe buino bo chance na nango. Norok simi khlaima bai ya bole, buiba to khlai tongo he deba. Hinkhe nini ro je views phaimani, tei khoroksa no views thangya wngo. Abo kono ang nini, ani nini bagwi ya, jotoni bagwi kaham wngnai ta. Je baksa baksa nugo ang salo dui tin bar live khlaio. Hinkhe borok buino khe sabo se khaiya, abo hai ta. Hinkhe buini rok bo gorina nangnai. Tamo khe jora rok bisi maya haini bagwi si ang thang maya. Ao haino jora maya no bisi bang i Sangita para saimaya bula. Bai Sangita nini para saimaya hobo. Tabuk khe saimankha. Ao tabuk to saimankha. Ang LB khaina sudo se jora kwrwi. Ao kaijak hwnkhe abo haino wngo. Ang khaiba mwnai Sangita. Tamo khaiba mwnai Sangita. Tamjin khaikhe sai tongo, buji maliya boro. Ang khe LB khaina se jora kwrwi. Mane do, bai. Oro je khanai tongnai rok je jotoni live khlai lai do. Koito live khlaimani bisingo kaisa karon tongo do. Salo waisa jora twi live khlai di, time nawi koito dui tin bar live khaina nangya do. Nwng salo waisa khlai khe ne, tai bad bai khe buino support khai di. Abo hai khe sa nwng nini ro friend bangnai, follower bangnai he do bai. Thik da tong sari norok ani kok, ani kokno chajago da. Ang miya bo LB khaiya je aswk kango khaimani, swkango khaimani se horo. Ao khlaina nango bai. Salo waisa, salo waisa daily live khaidi. Ang bo pailaiya phungni simi tabuk se kisa jora mano. Ao bai Joyestina, o bai Joyestina nwng tabuk sokpaio. O bai Joyestina nwng tabuk sokpai. Bai jang kha nwng tanu waisa dara se nungma hai. Mwnai jang kha saimaliya. Hello hwnwi hwnkha chini Joyestina. Nono pai phlai hambai Joyestina do. Nwng a live o phaiya balok kha, onek balok kha nwng. O, tini se like rwbaidi, like rwbaidi kisa, ba Sangita tam saka. Ang tabuk TV se nai tongo bai. O bai, ani live ma naini, ani live no ta kotor lai do. Bai andi khe o hwnwi kha. Ani khai salo waisa se khaina jora kwrwi mwnai. Ao, abo haino. Tuhina Debbarma Official. Phung kaham dara i mwnai like rwdi, like rwdi mwnai, jeska like khlai di. Ang bai gwdalwi tong di. Khai ri kha dol. Online se kwrwi gwja bile. Ao aptwi kunu ya ar dol. Abo mane nwng share khaikhe belai kaham wngkha. Aptwi no kaijak borok khe jora maya wngo. Abo haino wngo kaijak hwnkhe to abo haino wngo bwsa bwtwi ni pressure kwlai thango do. Hwnkhe je like khlainai rok. O kokno kokno tai khursa o do. Ano chaya tongkho nakha di. Norok jeska phano salo waisa khe live khaidi do. Baksa baksa no nugo ang tin bar, dui bar, tin bar, char bar live khlai salo se. Hwnkhe bongni ro, buini ro da, o je naini rok khe, buini ro da thanai, bini ro da thanai. Hwnkhe no obai kheno hingsa hingsa phailai do. Ang je tabuk se jora nukmani ta. Omo salo waisa khe time nalaiwi live khlai kha, omo belai chini bagwi kaham wngnai. Ar jotoni bagwi kaham wngnai, ani bagwi ya. Ang to live to, ang to aswk khe khlaijakya hwnma hai. Dui tin din rok kai thang pore ang live khlai, jora ma khe khaio, jora ma khe khaiya, abo hai masa. Mora tabuk de phung kaham. Tuni tuhi. Phung kaham bo. Tamo rok bai mai chakha, mai chakho. Sabono sakha bai hindi kang buji malaya da bai. Ani dol tuhini, tuhina phaijak kisa bono support khaibai di, please. Tuhina no support khlai di do, jotono bono support khlai di. Ar tuhina, nwng tang bai subscribers gari khuna, nwng ano support khlai di do, comment khlai di ani agini video thangwi. Hingke bai NDK, je khaiman sak, je khaiman saka khailai di, hinsa ta wnglai di. Hingsa do, abo hingsa ya do. Jotono mane salo waisa khe live khlai khe, abo bebak no chanai do. Tang hingke je live khlainai rok, borok niji khuk baithang sarai do, ano se sao. Omoni bagwi ang ani live no ma sa hoka ta, advance ma rwkha. Yo, Sangita na, bai Sangita na ang blue ri rwkha do. Ano blue rwdi, Lila, mwnai, ino na ang blue ri rwkha, naidi. Phaibai je, phaibai je, live, live ni ta kotor di. Salo waisa rok khe live khlaima khe jotoni bagwi mane safety wngo ta. Chini jotoni bagwi no. I mwnai. Hingke tei kaisa kok do, bai norok khanai je tong, je live khainai rok ani kok no important khana di. Je, mane guideline no follow khaiwi, salo duibar, tinbar ni bara jodi live khlai kha khe, bono khe phone support khainai tongolak do. Tabuk online o sahojak, ano sahojak do. Ani je sahorwi tongmani baksa baksa borok je YouTube khainani sao, je guideline no maniyawi, je time no maniyawi, salo dui tin bar live khlainai borokni bini channel khoroksa phano support khaiglak, unsubscribe khaijak bainai do borok. Abo kaisa muitu narwk di norok, abono baisirina bagwi salo waisa khe live khlai di. Nwng salo waisa 3 ghonta khe 3 ghonta, 4 ghonta khe 4 ghonta nawi, time nawi live khlai di, ta abo kunu bepar ya. Baksa khe hingsa nanglaio, buni ro khe thanglaio, ano ro, ani ro, ano ro khe phaiya hwnwi. Abo haiya, abo haiya do. Abo joto hingsa ya, abo kunu hingsa ya, mane salo waisa khe live khlai di hwnmani se do. Hingke Rohan Debbarma, "Hi, hello bro, hello bro, like khlai di, like khlai di bro. Hambai nono ani live o phaima bagwi no ang bai subscribe khaijak kona, subscribe khlai rwdi bro. Ang le atwi rok wngya mwnai i." Acha bai nono ani kok no tire chajak sari ang je samani. Borok rok je jaga interest wngjago, ajano thangtung ta kok kwrwi. Insta, WhatsApp link rw hor bai khe online se kwrwi gwja. Online to kok kwrwi bukhukjwk nwng ani bagwi share khaikha abo se kotor kok. Ano kisa subscribe khai rwbai gadi. Tuhina nwng kwrwi je mwnai ano ani ro thangwi subscribe khlai rwdi ar comment khlai rwdi nono ang return rwnai dai, obosoi return rwnai. Nini kokno saya do, kwbangma borokno tongo atwi. Abo hai borok to tongo, sob borok to ek soman ya bwla. Rohan bro saka, "Okay bro, okay bro, bro, like kaisa rwdi ano, ar nwng to subscribe khai khuna, subscribe khlai rwdi do bro, nini takhukno bo." Tuhi nwng sub ridi, nono ani dol Jewel return rwano. Ta wana di, subscribe khai di, kono subscribe bagwi sana nangya do, norok buini channel hawi comment khlai ridi, subscribe khlai di, bo, borok nono return just kaphano sa rwnai. Return ya khe log rwgwi na unsubscribe khai pai baidi, asa obo hai hingke hai doba. NDK dol, please, ani dol tuhi ni no sub khlai ridi, sub khai di. Te Sangita bo, please, borok khainai chini bai Sangita song nongno subscribe khlai rwini. Sabdan, sabdan khai rikha do, tuhina kok kwrwi. Tuhina no subscribe khlai rwkha chini bai Sangita do. Tuhina mwnai norok subscribe manai do. Norok return, mane return rwbai jita. Tuhina to joto channel thangwi subscribe khai jong tabuk. Tuhina return rwdi. Rwnai, rwnai, obosoi rwnai. Tuhina khainai ang nono do. Khainai, khainai, tuhina nono subscribe khlai nai bo. Like rwlai go di. Like kaisa rwlai go di. Tinjon, tinta sa like phaio ani ro. Tuhi comment khai di. Biyang thangka. Tuhina bo buini channel o thangwi mane support khai tongo do. Buini ro thangwi subscribe khai tongo. Bo khainai. Like dan, ata, tai dibor kaham. Mwnai, ata to hwnwi abi kalai, abi kalai, mwnai nono bo hambai. Dibor kaham, nwng ani live phaima bagwi. Subscribe khlai rwdi mwnai, nwng to ani ro first time se nwng na. Subscribe khlai rwkhe belai chanai nwng ano do. Ang bai kwrwngwi nadi, nini channel tongkha ang nono subscribe khlai rwano ulo. Nwng ano video o simi comment khlai rwdi, jani video o ulo do. Pai phlai hambai nokno ani live o phai manjakmani bagwi. Abi, abi koloi nono pai phlai hambai mwnai do. Ani, Abi mwnai, ang nono live link de rohor khamo mwnai live ni rohor kana, rohor ni bota ani live tini sok paikha. Hambai, hambai, ar nang belai hambai maro. Ang hinkhe bani live ni share khaikha ba. Abi Koloi, mwnai nono pai phlaiya hambai, nwng ang bai tini gwdalwi ani live o phaiman manjakmani bagwi subscribe khlai laidi, please norok kisa subscribe khlai laidi, jesa khe phano, ar like khlai di, like khaijak hwnkhe jesa khe phano like khlaina nangnai se no ko do live no. Norok like khaikha se ang saimanani, ano sabo sabo khai, sabo ano hamjak khe da. Like khlai laidi jesa khe phano. Tam khai tongbai sadi, tam rok bai mai chalai kha norok tabuk. Tam mui rok songwi mai chalai kha sabai gra di. Ar nwng tam mui rok songkha sagra di. Abi mwnai, ha, ha, ha. Tang mwnai kha bai hindi khe nwng abi no. Net slow da nini yango. Mwnai, hai ani yang net slow wngya bwle. Net slow ya le bai, ani yang pura net full si. Ekdom net full. Nong yango swng khna bai do, bai Sangita nini yango phano wngwi mano do, net slow kisa. Mane, net slow to joto ni yang khaio, tang khe ani yang khe net slow no hoya ta ang net pura full nugo. Hinkhe nwng khe tamoni nukjakya ba kwpal dol phaigadi kisa bwskango. Ang le nakadi R Debbarma do, ang mwkhang phunuk manglak. Ang mai se chaya khu dol, alok baja se, kaham kok se, alok baja phano tai tamsa. Sabo khlaiwi rwkha ani ata. Au, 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 mwnai nono pai phlaiya hambai nono. Kaitor mungwi hambai, Kaitor nono thik kwchar sa sa thung, hamari khlai thung. O akong mwnai. Norok khata thwilaidi do, ang mwkhang phunukya hwnwi. Ani camera hamya se do bwskangni. Aboni bagwi se do ar. Hai phano norok ano yang twi support khlaidi mwkhang nukya phano. Karon norok support khaikhe ang bo ekdino uansugwi nanai. Ang mobile kwtal rok painani ang bwkhao mane phainai ta. O akong mwnai. Ar sakwa padol khe no atwi wngo bwskang phaiya pho. Haiya bwskang phaiya ya do. Ani camera hamya ni bagwi ang bwskang phai manya. Bujikha da? Ani bwskang camera hamya bwla aswk. Ani bagwi se do. Atwi mane bwkha hamya tamo se do, ani camera hamya ni bagwi se. Tamo na di, ang mobile kwtal painai, mobile kwtal paikhe nongno phunukgano. Bujikha da? Ar je nai tongnai rok phano live no kisa share khailaidi norok bo. Ekdom share khaidi, nong share khaimani kaisa important ang. Kono wngya mwnai, bai Sangita hambai. Norok nakadi do bai, ani camera hamya ni bagwi se. Phunuknai, dati phunuknai ang. Nangno ani mwkhang phunukgano. Ang khe je ani mwkhang to community guideline, community o nang photo rok rwi tong bwla ani photo. Hwnkhe jaga o nukha ba, nukjano ta hai da. Ar hwnkhe haino se sao dol, kono ya, nwng to sao do, jotono sao ar, jotono sao ani mwkhang phunukdi hinwi. Haini bagwi se do ang camera hamya bagwi se jotono advice ma rwo ang. Ani bo camera hamya bai, bai no ang LB khaio. Ani bo camera hamya bai no ang camera live khaio hinwi no. Oh. Kok kwrwi bai. Tamni le mobile kaham ba, jotoni no hamya mobile, rang puisa kwrwini bagwi hai da. Oro norok je nai tongnai bai Sangita, hwnkhe bai NDK, norok kisa live no share khailaidi do. Ani live no je sujora mansa share khailaidi. Ar to share to khlai rwkha bini je mansa jora tei. Hwnkhe arno sailiya je Abi Koloi nwng ba no share khlai rwdi mwnai do. Live no kisa share khlaidi. Ani bwkhani bai naithok ar link rohorkha ano nwng kaham khe kaham kwrwng tongjao da ani bwkhani bai naithok. R Debbarma, R Debbarma dol nwng kaham no tongphu, Abi Koloi sao, chini Abi Koloi mwnai sao, nwng kaham no tongphu. Ang khai teibo se din no waisa phano se khaijayo LB. Khalaiji, khalaiji bai Sangita, jeska phano khalaiji LB, salo waisa khalaiji do. Hwnkhe tongo, oro je tongo, oro tongo do. Ani o live tongo, khoroksa, khoroksa khoroknwi tongo. Mane salo dui tin bar borok live khaio. Abo belai no chaya, koito bongni rok follower thangla. Bongni subscribe, unsubscribe thangnai bong je tabuk hajar, der hajar phano subscribe tongjago koito. Amo phano borok subscribe komwi thana chance tongo do. Ang kubui kok sao. Ing khaio mwnai. Bai Sangita live no kisa share khailai khe belai no chanai. Ani abi mwnai kaham no mwnai nwng, nwngni hamjakma tongo ani bagwi ang kaham no nwng le mwnai. Ar deba marko sakha ar dol. Abi chini ar kaham kheno tongjago pho nini norokni hamjakmung manwi hwnkhe nwng le bahai tongpha abi nwng kaham no tongpha tabuk. Sangita bai saka, jora maya tini khaina hwn tong. mani no bahai wngno sido. Bai nwng sarikni 3ta rogo live khlai di do. Bai Sangita, sarikni 3ta rogo live khlai di. Oi, mai chai tongo ang. Oi, ar nwng LB de khaima kha? LB de khaima kha nwng, LB khaijana option rok phaikhe salai nini yang dadi comment khaidi. LB de khaima kha sadi. LB khaima kha, khaima kha ni sadi dari papa. Nanyani ang. Ar nwng LB de khaima kha tabuk. Maya, maya dol, tamo di, tamo tini maya ba khana phone manai do. Jodi khana maya khe, abo onek serious wansukmung, wansukmani kok tongo ta. Tangkhe tini maya ba khana phone manan tamo di. Aphuru no khaina hin tongmani mwnai. Hai phano se jora se bwtwi wngno saimaya. Tamo di bai, khalai manai, khanai manai. Khalai manano, 3ta rogo live khalai khe no, 4ta 5ta rogo mwthak di ta. 4ta 5ta rogo mwthak hwnkhe ba, 5ta o mwthak hwnkhe nwng 6 7ta rogo buini LB o habwi nai je ta, charge rwdi ta. Nwng LB mwthagwi paikhe charge rwdi, hwnkhe buini LB o thangdi ta nwng. Obo hai kheno support ma khailainai chwng, he do bai. Je mansa jora buini support khailaina nangnai. He da. Omo hai khe khalainani ang naijito bai khaisingo ang je saya da salo dui tin bai LB khainai koi da je khananai rok ani LB ni gojorwi thangbai khe nang hinkhe borok chajakliya ani kok. Ang je bongni bagwi kaham no sa hamya sa borok abono bujina rwngya. Ang live khaimaya ani nogo phaibai di ha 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 aswk aswk kok salai nani, aswk khe kok salainani hwnba se wngkha na, R Debbarma samani. Nwng LB khaimaya ba nini nogo phano phai kok salai sini hai sele pa pa ama ko mar kai si, ar kok bo mar no. Nogo samung rok tongwi thango hinkhe haini bagwi khaimaya wngo. Abo haino wngo jotono nogo samung rok kalainani kam tongo, bwsa bwtwi tong khana no nokni bo. Hinkhe bwsa bwtwi wngkha to tei problem wngo. Je nai tongnai like khlai lai di kisa do, like khlai di jeska phano. Ari, twi se tubjakliya bwlang bo. Twi se tubjakliya. Comment khlai di, comment, comment, comment da bathagwi thangwi sino. Norok bo comment da khai tong na, nai simi tong. Ang teibo kisa phano jora maya, mwnai. Maya ya bai do. Jora maya ya. Nwng horo khe holo LB khaidi, horo to jora manano. Tubukhe time kaisa nawi LB khaidi to. Ang bo twi kang tongkhe dol kisa khaidi. Ang bo twi kangwi tongkhe dol kisa kharidi hwnma swngkha na. Kok kwrwi kok kwrwi khuai jang di. Achimwino botol bai twi dai rw phaiya nini bukhuk gana. Nwng mai khe mithigwi tongdi to, koito nwng botol ma rom ya ang se romnai, nwng khuai simi se tongdi. Koito nwngwi bukung tirok twi phai khe ano dosi tar di to, ar. Ar nwng bolo nanai da? Bolo nanai hinkhe sadi. Ar ang to jotono no bolo rwo do, ang kunu hingsa kwrwi. Koito, ang je channel gwnang rokno simi se bolo rwo do, channel kwrwi rokno le ri manglak. Ano to ri mano, ar bai Sangita, bolo sangkha bai Sangita no rwo ang. He deba, horo khaibo hinjago nini kumui bai LB khaimaya. Khaimani. Kok kwrwi, kok kwrwi, kok kwrwi. Salo nwng jephuru jora mano aphuru khlaina nango bai do. Bottle, bottle baya nini yak bai si khani di. Oh my yo. Bottle bai hwnkhe ani yak bai mane yak bai si khopsa kharnai sile khaisa ketai bwlasa ang ketai jago ang tangjak maya. Yak bai kharnai. Mano, ang naiya bulu, ang naiya bulu. Dol, ang ba oro kebo nwng join khaijak rw tong phone ta. Belai kheno hambai ma rwo, good, good no tamoni hwnkhe ani bwkhani bai naithokno sak kaham tonimani tai nini mwnai bo sak kaham kwrwngno tongjago. Au, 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 au. Abi kwlai kaham khe sama kwlai khe nwng bro mwnai nwng belai kaham kok saka. Karon nono God chubathwng, Lord chubathwng, Isor chubathwng. Aswkno nokno hamri khlai thwng. He deba, wana bisingsa nong langmo hamri khlai thwng. Salo khaibo nokni kam tongo ani. Abo haino wngo. Ang tobo nono kaisa kok sano do. LB khaimaya phano vlog video rok phano khai tongni do bai. Tangkhe mane LB simi khai ta tongdi. Onyo video bo dari nwng tabuk vlog video rok bo dari bujikha. Live khaio hwnwi live khai simi ta tongdi. Au ani abi mwnai tamo khe tong? Abi mwnai nwng tamo khe tong tabuk? Aro Debbarma. Nwng tini samung rok khai lera sagor di. Nwng buphuru phaina, Durga Puja pore da phaina hwnkha mo, Durga Puja to tai bisi kwrwi kha, tai 2-3 mas hai tong khe October mas ha chwng khe ba. Nwng to Durga Puja phaisinai Tripura hwnkhe to wana misi jak no. Berai tha to norok le ma khano. Chwng ma berai glak. Chwngni berai mangla norok hai khe. Rang puisa rok bo kwrwi ba. Vlog bo khaijak ya, mobile camera hamya. Khaijak hwnkhe la bai ang tamo saisinai nono. Ang le sanani kwrwi jakha bai do. Bai Sangita nwng tamwi songna naikha nini sakamo. Ang khe boni oro bulu sanya bile dol kam nang sukha buino check khaina hwnkhe sijak se bulu sano. Abo kok kwrwi. Mane nwng ano saya phano ang khe nono na sankha khe rwkhamo hai ta. Sankhe bo rwnai hai ta. Mane abono rwnai da hinwi swngma se do. Haino rokoi tongo ani bwkhani bai naithok. Rokoi tang ho. Oho dol, oho dol, atwi ta sadi kwpal. Adang ma sainai, arabo ma sasinai bwle. Karon norok le kisa misa phano tongjana, samung rok khlai tongo ba. Aboni Tripura phai khe to gorom nungnai ta. I mwnai. Akang bai Sangita nwng tamo rok songna naikha sadi. Maija chakha ani abi mwnai. Maija chakha po abi. Ani sung ulo nangphuru sanai dol bulu ridi hinwi kok kwrwi ulo nangphuru sadi oro nini join khaijakma nungna join khaijak rokno khaidi ta ulo nangkha ba ang samung khaiya bwle dol hai nwng tang khai tongwi sa nwng baba era samung se khai tongwi bwla sa pa dol nwng aro chwng cheng aro sao na abo khe nini belai chaya kwlai nai dol aro hai ta sadi dukhu nango abini nok khai boro wngkha. Abi mwnai, nini kami borok wngkha sagor sidi do. Ang muya bai no cha sinai, ao muya rok manai, tabo tam tongsa, he do bai. Tabo muya joro muya chanai do, like khlai lai di do, jana to live o phaikha. Kisa like khlai lai, like khlai lai di do. Please like khlai lai di. Mai chaya kho ani bwkhani bai naithok. Ari, bai naithok. Ba, sini a Debbarma no ma kheno naithokjak bai nya bui nai nai mani. Bai naithok, bai naithok. Kok kwrwi. Ar sako khaya kwpal, ao khaya kwpal na. Live nai share khai lai di do. Live o bui phai thango, koito taisa phirogwi thangbai ta. Borok rok abo wanajago ang. Nai tong lai di, please support khai lai di. Ang le khoroksa live o thangkhe pura paya sang nai phaio. Abono omo hai kheno nai tong lai nang. Ar nini strike khlaimani koita somoyo kwlai. Mane nwng sai je man, 2ta o, 2:30 o kwlai khe khe, 2:30 no nini LB khai ma tongo, ma tongo do ang. Tamo mui songkha ani abi mwnai. Abi mwnai nwng tamo mui songkha po sago di ar sini ar sai tongkha. Ang thangkha akong mwnai hai. Bai Sangita nwng biyang thangnai chani khibo nai di, hwnkhe ang kabui rwnai. Bai Sangita ta thangni nai di. 1:12 o, o, 1:12 na, tabuk koita ta khnai di. 1:12 hwnkhe 1:12 rogo, nwng 1:12 hwnkhe 2ta rogo nwng live o habwi nai di, phoromo ta ID rok phai, live da khlai mano, aphuru nai di ta. Live khlai ma phano loge loge live ta khai di do. Tini nwng live khlai ma khlai hwnkhe tini live ta khai di. Tini live khlai ma hwnkhe 12 ghonta ni pore se nwng live khai di, buji kha? Ar jedino live khai mano hwnwi, aphuru live ta khlai di. Phiya ba, tamo sai rw no nang do. Tabuk kisa busy tongo, sarigo ani LB phaibai di dol. Ari bai Sangita do kisa nai tongla ba ano ani video no, ani live no, ani samung tongo mwnai. Ba bai nwng ano aswk kahai khe muitu simi khlai kalang thango bai. Dukho nango bai nai di. Ani bai Sangita. Ang khe Jampui ni, nwng khe biyang ni wngkha bai saga di hai. Jampui yang Takarjala de, Takarjala Jampui da, obi mwnai, kisa sagora sidi, Jampui bolok bai nang ang bwsa sa sadi, obi mwnai. Ang khai manphano daily live khaiya te dol, au, daily live khlaiya ya, mane salni salo waisa khe live khlai di do, ar bui hai dui tin bar live ta khlai lai di do. Hwnkhe nini ro teibo reach phai mano, salo waisa bara live ta khlai di jotono. Ang Teliamura Duski ni se mwnai abi, mwnai abi. Sini bai Sangita, bai Sangita to Teliamura ni se do. Duski ni ta. Duski to ang khana kha tangkha ma thangya kho ta. Duski rogo. Teliamura rogo to onek thangja. Duski rogo simi se thangjaya kho. Ang Khowai Champahawa jora sogwi kha ta Khowai hwnkhe ba. Mo hai rok mo ta. Hwnkhe ang Teliamura hwnkhe Hawaibari, Hawaibari ni twi khna kha bai Sangita, Hawaibari rogo thangjak ang do, Teliamura gana na ambo. Ang le kaijak borok nokni samung rok no tongo hwnai. Abo to haino kaijak borok to. Ang na phaiya no duskini phunukna bagwi dol. Ano to saka di. Aro ano to saka ang na phaiya no hinwi. Ano na phaiya no hinwi ano to sama kali bujili. Bai Sangita khna kha, khna kha, khna kha mwnai, khna kha na. O haida ani bai Sangita. Ai Hawaibari rogo simi thangjak ang. Pa ani abi mwnai ni mui song. Abi mwnai mui song phu. Gidi bor kaham. O mini bro, nwng lai ani rok haikhe na bro, hambai hambai nwng support khaija no. Ani live ni kisa paya sang nai tong do. Ge Biru Official comment, comment, comment. Chini da Biru phaikhe hambai di bor kaham da Biru nono pai play hambai. Sangita bai, i mwnai abi, i hini saka. Nono sao kopal dol. O, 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 hwndi ang thanai. Ano twi phaidi. Support, support, support hini saka chini da Biru. Gidi bor kaham dara bini, i. Chini buru mini no dibo kaham hinwi saka like, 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 like hinwi sai tongo chini da Biru. Acha like laiji da Biru mini bro like khlai laiji. I, i. Mini Official to like dan hinwi ka hambai hambai da Biru. Nwng to like khai ko like ri gori do kisa please. Rihina Debbarma, Rihina nini para bro. Hambai hambai Rihina Debbarma nwng ani LB phaima bagwi first time wngna. Do kisa please subscribe khlai laiji Rihina Debbarma. Nwng to ani ro first time nangkhe like kaisa rwdi ar subscribe khlai laidi please. Nwng support nango ang o jorao. Ani mini dol phaikha nini ro link de sogwi kha dol. Mini bro ani live ni nini ro link de sogwi kha pho. Nono bo dibor kaham mwnai Sangita. Chini Sangita no dibor kaham hwnwi sai tongo chini takhuk mini. Hambai hambai tamrok khai tongwi sabai gordi. Mairok do chalaikha. Live khaijaya dui din hai thangkha, aboni bagwi ang tini live ma khaikha do. Tabuk simi continue khlainani bagwi chai tongnai ang do. I, i ardol, i ardol hinwi saka. O, mini bro, nwng ani link bai se ani ro sok pai ta na, nwng ani ro ni notification sogwi ya na ta. Nwng notification on khaijaya na ta ni. O, akong nini do, o, akong nini dol tamo khe tong? Sabni dol tang kha tong. Sangita Debbarma, Biru dara, ang nono sub khai rikha do, ano return khai ridi, khainai khainai da Biru, nwng bai Sangita no subscribe khlai rikha, nono subscribe khaijak bo. Sangita comment bo khlai ridi, video o joy khaima simi bai wng glak. Au, norok ano subscribe khaikhe ano haino ani video o thangwi comment khlai rwdi. Kubuino ata ang nono nini kami biyang swngjak ya saka di ata. Ani kami khe Gabordi do mwnai, Gabordi. I dara mini tamo khai tong sa. Chini bro mini tamo khai tong pho Sangita sai tong nono. Saborok no link rohor jakha muitu kwrwi kha aswk. Au. Abo haino wngo, mane goni bai ang kwbangma borok no rohor khe to goni bai no wngo. Hai de ba. Pai phlai hambai arno tini ani live no share khaina bagwi. Khlaijak dara Biru, da Biru kono no subscribe khaijak kusini Sangita. Da Biru saka ang nono ulo nini comment naiwi return riwano Sangita, rwnai phubo. O, o, ni saka sini mwnai. Obi. Ang kamo se phaijak ar dol. O, ang kamo se phaijak ar dol. O, o, o. Hambai, hambai nwng ka samung khlai tong phuru phano ani live no nai tong kha ba. Pai phlai hambai. Sangita sakoa, i dara Biru, i dara Biru sako. Okay, ni hingka. Da Biru. Tabuk tamo khai tong dara. Tabuk tang khai tong da Biru. Dara Biru. Ang thangkha do, ang thangkha do, ani abi mwnai, ani mini dol, tei ani live malik dol, tei joto no ang thangkha do, mai cha tongo, mai chai tongo. Pas da de thang bai sinai, tei kisa tong di ta, tai aro ghonta se ble ani live ma thangnani, kisa support khai laina nangnai, ta thang goro di, ta thang goro di do. Haino tongo mwnai Sangita. Ang Kamo phaijak, kamo thangjak na. Duty, duty o se kwpal, o sinda biro duty siko, hambai hambai da biro, ano support khai tong bagwi duty o phano nwng tongman bagwi. Norok le chakri khainai borok ba, chakri o ma tongo da duty khaio, hai ma khaio, ama hai ta. Ang bo tongman glak kha. Mwnai, nukha, masa thangkha bai masa thangmani bo sabo khailaidi ta. Ani bwkhani bai naithok, nwng thangsinai haida, ta thangdi ar thangya abo haino sao. O dara mini tamo khaiba nwng tabuk, mini bro nwng tabuk tamo kam khlai tongkhu. Mai chai tongo kwpal, yakni mai se kwlai thangkha. Haiya do ar. Nwng mai chatwtwi phano live no on khai tongdi mano ta, mane comment se khaiya phano on khlai tongdi ta. Kok kwrwi abo to. Watwi wama mar wngwi tongkha ani duty o. Hai watwi se waya le sini yang ba sal kaham se le. Kaham no wngwi tongo le watwi waya bole yango ba. Ani khuk bai, ani slai bai. Ang khe dibani mai khordi hinwi nini kumui bai hinjagwi tongkhe haini bagwi se kok kwrwi kok kwrwi. Ani abi mwnai mai chai tongo alok alok baji bai. Alok baji chaya borok kha ar. Tini sini khok khana bo alok baji rok hinwi koi tong do. Mui khok rok alok baji rok hinwi khok khana ma kom se do. Ang thangsinai hin sao mwnai kok kwrwi kok kwrwi. Bai Sangita, thana ka bo thani ta. Aswk bo jobordosti narwk mangala khai da. Arno ma muni yo. Ning khok sa khana koi jaba alok baji rok ni buing khok khana khok kom khana ta ba alok baji rok ni. Alok baji rok mai ma sa bal khai chi. Ar nwng ani bagwi alok narwgwi tong siri. Sa pha ang sa phai ani kisa do. Hai ti dol alok baji sa phai di. Nwng ano cha no sari, koinda ani ya koise, nwng tokwi ma chanai ar do. Ani LB phaidi akong sarikni 4ta o do mwnai. Phaiano, phaiano. Nini LB jotono phainai, tangkhe phainai chwng jotono phainai abdui mane phaiya wngya chwng. O chadi akong ani bai naithok. Chadi pho. Ar kwpal alok baji rokno se mwnwi na muchung pho kwpal. Haiya. Mwnwi mani ya, mane interest nangjak ta kok salimani bisingtwi. I mwnai akong ang thangkha, kok kwrwi thani thani akong. Jobordosti kotor narwk mangala hai da. Ani abi mwnai buphuru mai chanai. Abi mwnai nwng buphuru mai chanai pho sagori sini arno. Do like khlai laiji, 11 jona phaijak like khlai laiji, just kwban do. Please norok ano like khlai laiji. Chini buru mini saka kwpal hamya kam rok ma khaijago, ma khaijago. Bagan, bagan hogo buini bagano manwi Sangita, buini bagano mwnai Sangita. O, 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 o. Buini bagano manwi hogo tana. Sangi, nini LB bo, Sangi, nini LB bo jagao wngsa Astobol maidam o da. Do da birma sao. Khua di akong dol alok baji chanai i khoi tong he a, thoka thoka ni alok baji maka thoka. Thok suka. Tei kisa mane mai bai tukur di akong. Do ar mai bai tukur khe tep chanai. Alok baji ani belai khe no favorite ani bwkhani bai naithok. Alok baji khe favorite po chini abi mwnai ni ar nwng tabuk abi no tam sanmo chwng sadi. Mini dol atwi ta sadi kwpal kaham ni bagwi se chwng joto malai kok salai tong le. Belai nangma kok saka chini ar do. Kwpal kaham ni bagwi chwng tini jora tabuk se jora twi kaham kwrwng khe malai tong ta kok salaiwi live ni bising twi phano he doba. Abo se kotor kok. Kwpal hamya ya, jotoni kwpal kaham no. Thik da sadi, kwpal jotoni kaham ta. Samni ba kwpal kaham, samni kwpal hamya he doba. Abo jotoni kaham. Oho, ani abi mwnai. Oho, ani abi mwnai. Bo thokjago. Akong mwnai. Nini banta ang de chanai, nini banta de narwknai. Abi mwnai, nwng chanai na, mane, nini, mane, chini ardo chanai na, nini banta nangnai hinwi sajak ardo. Nwng tabuk tamo sana muchung. 5khan like dan akong ri rwkha. Hai, abo ri rwkha ya, rwna se nangnai, chini da biru. Jotono support khai nangnai he diba. Da kong ani abi mwnai mai de akhoikha mwnai mai de akhoikha po abi. Abi nwng mai de akhoikha sago de. Chini ar dol sai tongo. Ako ang twi nakha no dol. Norok kisa comment khalai rwgwi ang tabuk phainai 1 minute se do ang twi nari phaikha. Dol akong nono chari liya. Do ang chai pai sinai chari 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 chari. O ar dol tongo do ang twi nai gana norok kisa comment khalai rwgwi 1 minute se 1 minute. Swngchar bai kuplung. Tam saka mini bro. Mai de chakha bro. Ang de bro, ang le mai se kho do boni. Mai o khuya ko ani bwkhani bai naithok. Mai o khuya ko po. Chini mwnai abi. Ardol mai de chakha. Ardol mai sai tongo nukya da nwng mini bro. Ar mai sai tongo. Mini dol lengkhana na samung khai twtwi live phaimani ang sai manya nono link rohorjak kha dol kok kwrwi kok kwrwi bo ani live phaima bagwi bono pai phliya hambai karon jotono se support khai nainai joying doti phek phek joi phat phat joi khlai di ano bo nwng ano joi khlai ya kho. Sabo no saka di ang buji male da biro. Ang le chai se tong kho ani abi mwnai nono naising jak liya. Nono naising jak liya ho abi mini saka mini dol chai tongo hinwi sao. Dibor kaham dol mairok chakha da light sata au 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 o mayo sikla sikla sakla dukho o mayo nono pai phlai hambai bro nwng ano live tini phai manjakmani bagwi nono kaitor chubathung nwng ano pai phlai hambai nono nwng aswk jora ano support khai tongkho bro kisa ni live no pai sak nai tongni do sikla bro nwng ano support khlai di sakula ar jemon tani sakula hinwi kok kwrwi ar dol kaham da tong dol ang to kaham motamti kaham no tongjago do bro ang to ta hajar tei hamya toni miya ta hajar tei motamti kaham no tongjago ta sakula tamo mui bai mai chakho mai tamui bai chakha mai hinwi saijago sakula no nwng bo chadi ani bagwi bo narwk di ulo bazar alok bazar aswk kwbang narwkna nangya ani bwkhani bai naithok kisa no narwk di aswk khe no ang wngjago kok kwrwi aswk khe no wngjak pho chini abi mwnai sabo sabo joi khlainai ano phat phat khailai di somoi kwrwi tang somoi kwrwi rok no sabo tamo mui bai cha ar dol ar tamui bai cha pho alok baji bai mai se tongo oho ani abi mwnai bo maya gwnang abi mwnai bo maya gwnang pho ar no sai tongo ar nono sai tongo abi mwnai dol ni para boro sa o sikla dol hani para to yang gabo di se do mini dol alok bazar se hinwi tongkha mini chini ar alok baji bai mai ma sai tongo tabuk chabaiya khora nwng ar mai mai chabaiya khora ar ta phano nwng sakula alok baji se hinwi sai tongkha mai chabaiya khoda o hinwi ka bro nini kami khe borok kisa sagora sidi nwng to ani live o phaiya balokha ani video rok naiya balokha comment nukya balokha nono onek no ang support khailai di bro ano support khaidi nwng belai no nono support khai ano ani live o tini sujora phaima jama bagwi hambai do sakula nwng ani link de man o sakula hinwi tro chabai kha dol o o o chabai kha na dol hambai ham nwng mai chabai kha o kwrwi ang chabai khuna thung tongo chai se tong khuna hinwi omo hai kheno support khailaina nangnai do jotono pa LB khaikano MB one chwlwk sa ses wngma thang hai se 50 GB pai thangkha 50 MB hima se Kok bujiya nwng Joy hwnwi rok sai tongo. Ang Joy hwnwi saya le. Kok bujiya nwng Joy hwnwi rok sai tongo. Ang Joy le saya kwda biro do. Doro. Interesting kok salai no phari muni kothok comment khalai ji sakla mai ji sakha sakla bro mai ji sakha pono sikla sakla do khorok no swibai maka swibai se I am support dol all Tiprasa. Kok kwrwi hai khe support khlai nangnai. I am support dol all Tiprasa ni se, oh, hai khe khlai nangnai support chwng. Tiprasa, Tiprasa. Ihe chaya khoni saka chini bro. Mai chaya khoni saka. Da kong je kwtal rok phainai rok kisa subscribe khlai lai di, ar like khlai lai di do. Ani bwkhani bai naithok. Nwng se ano naisingya hwnkhe mai chanani ang le ani bwkhani bai naithok bai homan baksa khe mai chani hwnwi tongma le ang le hwnwi tongdi khe jolijak twi kha po o bini mwnai chini arno. Hello, Jobati Debbarma. O Jobati Debbarma, nwng first time chwngno na like khlai rwgodi akhon do. Like khlai rwgodi, ar first time khe nwng ano subscribe khlai rwdi please. Ani video o thangwi subscribe khlai di, ang nono return rwnai obosoi. Buji kha da? Subscribe khlai di do. Ani live no first time khe nwng subscribe khlai di just khe phano ang wanjwi da ano tamo khebo support khlai ya sa. Nwng support sana nangya do, je borok bai nwng kwtal hwnkha khe, nwng a borokni video o thangwi subscribe khlai ridi, comment khlai ridi, bo nono kunu dino return riya wngya. Buji kha da, da biro, Jobati saka i hinkha, i Jobati nwng ano yok khlai ridi, subscribe khlai ridi, ar like khlai kha hwnkhe to hambai. Biro official saka, i ha ha khe mwnwi kha, hwnkhe Jobati saka like dan, i hambai hambai Jobati, nwng subscribe khlai ridi do, ani subscribe khaiwi ani video comment khlai ridi. Ani abi mwnai nwng se nogo kwrwi berai tongo khe ba ang chai paikha ta mwnai akong teisa phuru soman chanai ta hinwi khe chini RJ bono do. Hello dorok ani sakla no support khai di jotono, support khailainai tamoni chaya sakla tamoni chaya sakla nwng mai. Jobati saka i hinwi Jobati comment khlai di please. Are support khailainai khoroksa khoroksa. Riya, riya kwbangma tongo return. Return rwnai, return rwnai, borok obosoi rwnai. Nwng bongni ro comment khlai rikha nale, comment khaijak khe borok nono 24 ghonta ni bisingo, 24 ghonta ni bisingo no borok nono return rwnai do. Return rwnai, return rwnai obosoi. Borok return rwnai. BK Jobati. Ha, BK Jobati mung belai khe no khwnathok kha. BK Jobati mung belai khwnathok kha po. Sakwlani ID ni mung hinkhe je din je si channel khaio khose phuru khusi phuru khusi dukho phuru khe dukho hwn chani khaio ha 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 sabo channel, chanai sakla ekta rok mai, bo ekta rok mai chanai pho chini bro. Hwnkhe Jobati hello hwnwi Jobati no sai tongkha chini ar. O tabuk koita time ba sakla, tabuk to 12:30 tam khna. Hai ba hwnkhe Jobati sakla, sadi bai, sadi hinwi tongkha chini Jobati mwnai. Jobati comment no khlai di, comment khaiya ta tongdi do. Comment no khlai di, tangmui rok songwi mai chakha sagori Jobati. Jobati nwng tangmui rok mai chakha sagori. Ani khuk bai, ani slai bai, Kaitor no mwng tongnai. Oh, no, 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 hwnwi ano bini official phairi rwui. Oh, no, no, no. Boro nwng biyang kwma sa comment khai di. 11:35 AM sakla. Oh, 11:35 AM sakla hinwi sai tongkha chini arno. Oh, no, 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 hwnwi boro tam sai tongkha buji manliya. Oh, wakong sakla hinwi tongkha. Wakong sakla ni ga arbo. Chini abono. Sikla, bwrwi sikla i hinwi no. Bukhuk Jobati, nini kami khe biyango wngkha sawi da mano ano hinwi sai tongkha. Bukhuk Jobati, nini kami borok mwnai, chini obi mwnai sai tongkha. Nini para bumung. Jabati mwnai tamo khai tong? Jabati mwnai nwng tamo khai tong pho? Chini ar sai tongkha. Jabati mwnai sako rokoi tongo nwng khe. Yo, ar. Bo to rokoi tongo hwnba nwng khe tamo khai tong pho tabuk sakoro chini. Jisuni mungwi ani langma. Tongo nang gogo sumya, sunglass sumya na do. Mokol ni bagwi khori tongo. Mobile flashlight ni bo. Kha bai khuk bai hambai rwbaya. From Bisramganj. Oh, Bisramganj tang miya se thang phaio. Bisramganj bo jaga sakari manai jago tei. Bisramganj ni bo para o na Parmanagar da na ayang go tamo sa tongmo. Tarapod da, hwnkhe Warung da, Ramnagar da, Rongmala da, biyango sakori sidi, mwnai Jabati, nini kami. Ani like khlai laidi, like khlai laidi, please, norok je nai tongnai rok naising ta tongdi, like khlai laidi, like khlai laidi. Like khlai di, norok no ani live o phaima bagwi paiphlaiya hambai, comment khlai lai di. Jisuni mung bai ang hamsajak. Oh, nini no. Sakola tei dolrok ang thangkha do kisa visit o ang tabuk. Hai tam busy wngkha ba bro nwng? Tam busy wngkha sagadi. Hwnkhe mwnai saka mwnai o bi akong ani bwkhani bai naithok. Ang tai berai berai liya nwng bai baksa khe mai chanai, mai chanani. Nwng bai baksa mai chanani bagwi se bo tai berai liya pho. Ar do nwng bai baksa mai chanani bagwi se bo tai berai liya pho. O haida bukhuk nini no. Haida bukhuk nini ga. Chini mwnai Jobatini para kha to Bisramganj sani sabo ba. Kha bai khuk bai hambai rwbaya. Ang tabuk duty se dol. Oh, duty. Duty o da nwng tabuk. Haphano do tei kisa tongla bo dol. Tei kisa cha tongani do. Bidai bisi yala ang tai 10-12 minute hwnkhe se LB mwthagwi painai do dol. Nwng tei kisa tongla ba. Sabo khlaiwi. Tei kisa tongma khe chanai ta. Ani khuk bai, ani saibai. Aro dol saka akong obi mwnai watwi de phai. Obi mwnai watwi de phai phani nini yango. Ani yang to watwi phaiya ta dol twi. Khaise. Ni bisi bai tong kha sa. Ani battery 13% se, aha, nong khe 13% wng sinai kok kwrwi. Ar Debbarma Sakula hinwi ringwi tongkha Sakula no. Colony, colony o da Jabati mwnai nini para. Colony, oh, bujikha, bujikha. Colony. Hingke nwng Twichakma kami de sinijak Sakula, ko Jabati Twichakma para de sini, oro bisingo da thana tola para. Twichakma para de sini sagoni. Watwi phaiya ani bwkhani bai naithok. Watwi phaiya pho, obi kolai sago. Watwi phaiya pho, obini yango. Ani khali, o akong Sakola, tukukha sa nwng mai mwnai. Tukukha, tukuk, tiri tukukha pho. Sakola nwng twi tukukha pho sago de. Sakola twi tukukha pho. Ani obi mwnai tukukha de. Obi mwnai nwng twi tukukha pho ar sai tongkha. Ani obi mwnai tukukha de, tukukha de pho, obi nwng twi tukukha pho tabuk. Jabati mwnai nwng beng thangkha, comment khlai di. Jabati live no share khlai lai di, obi kolai kisa live no share khai di mwnai. Norok kisa live, ani live no share khai khe chanai. Kaitorni kokno ani khuk bai sabai khe, Jisu se kwplai kwthar Kaitor, o ani Subrai nwng se. Hari comment khaibai je beng thangbai kha. Comment khlai je tam norok nai simi tongbai. Jobati i hinwi tongo. I Jobati mwnai nwng comment khai di, tang comment khaiya. Comment khlai di do. Hamsaja ani khawa. I hinwi tongo. Jobati mwnai ni tambai maisa cha hwnkamo. Nini tei kisa channel khe Sol Kubui Langma hwnmani hai. Nini tei kaisa channel khe Sol Kubui Langma hinmani hai. Ani omoni omo ya dobo Kubui Langma, omoni bwle ani tei kun channel kwrwi. Ihe, Jobati mwnai maise kho po, tamui chama sari mwnai ako. Omoni bwle ani kaisa ni bwle channel. Ani Subrai Jisuni kok Kaitor khwnawi tongo. Subrai Jisu nwng se ani langmao kuplung wngo. Haji comment khlai ji comment. Comment khlai lai ji, beng ta thangbai ji khe phano live ni ta kutul di. Khupang o nokha ni manwi rok no, o swngchar no manwi rok bwswk naithok kwrwi bwswk mwchang rwi rwkha. Swnamwi Kaitor nwng o rwchapmung no rwchabwi khwna rwga di, tabuk nini huk bai khe ani ata. O nokha ni manwi rok tamo? O nokha ni manwi rok no. Obo gan ang buji maliya mwnai jo, o gan ang buji liya. O nokha tei hayung ni bugra. Mane o gan da, o gan ya bo. O gan ang ma rwchapya kho do mwnai, ang ma khwnai kho, sai manglak. I hini ko Jobati, i hini ko Jobati, nwng comment khai phano nai tongwi do. Koita jora tongnai ba Sol nwng, Sol nwng hai, ano tang Sol ni tongsa. Koita jora tongnai ba Sol nwng. Ang twi ko tai bisi tonglak, tai aro gonta ba tai saimya kho tokhe tongnai hinwi tongo tei kisa ani MB kwrwi kaham dara. O, kono ya mwnai kisa naigoro di do, kisa support khlai di ta. I twi tuku na, tuku kha ani bwkhani bai naithok, twi tuku kha po abi. Sorry dol hinmani se mistake wngo kopa. Kokrwi, kokrwi, kokrwi. Amo jotono mistake wngo. O nokha tei hayungni bugra, lobwi mang tongsinai sapung hopung nono rwchabwi. Hai ta sadi. Comment khlai lai ji. Ani MB kwrwi kaham dara. Ani MB kwrwi kaham dara. Ang se kaham wngwi thangkho po. Kok kwrwi Jobati mwnai. Do tei kisa naigori ta ani live thangnani kasukha tei kisa. Do o akong dibor kakha mai dati cha sidi ani abi mwnai. Chanai ta mai bobo. Akong ata kono wngya. Nwng tam gan no rwchap di hin sadi. O gan bo de, o gan uncommon gan rok rwdi kisa khana tok gan. De amor khe rwchabwi mana ta. Ang je rwchapjak rok khe rwchabwi mana ne. Buji kha da mwnai. Ani salangma yaphar nono o Kaitor. Ano nwng twi dujadi. Ani salangma yaphar nono o Kaitor. Comment khlai lai ji, ta thang di bini comment khlai lai ji do. Comment, comment, nong comment dorkar, onek important nong comment nango. Chukha langmao ang himwi tongo, muktwi belo ang le. Ako ang ma thangsinai dol. Ani abi mwnai tei dol tei Jaboti mwnai. Hai tangwi nwng ma thangsinai se nwng LB o tongya khe aro naiyangnai bwle dol. Ta thango de do tei kisa tai 10 minute swk. Ani kha le belai tongthok bo rwchapmung no rwchap di. Ata, oh my God, o gan se tini sai phele bwle chwng kha. Kok kwrwi. Ani kha le belai tongthogo, Kaitorno ang manmani bagwi. Ani phola le tongthokjago, Subraino ang manmani bagwi. Hambai rwo ang ani Subrai Jisuno. Hambai rwo ang ani Subrai Jisuno. Hari, gan tai rwchap liya, ko rwchap kha do. O Pikoloi, nini mote gan rwchabwi rwkha. Bahai jakha sagor di. Do comment khaidi, comment. Comment khlaidi, tei kisa jora nawi hari. Hambai ata rwchabwi khwna rwmani bagwi. Khe khwna kha, tik tera khwna tongjakha sadi aswk se. Khwna tongjakha, khwna tongjakha sadi. Tin jona phaikha, do comment khlai laidi. Chwngno hamjaknai Jisu le. Bini swnamjak borokno bo le mwthangnani phaio. O gan belai dukhu nango. Abi Koloi, ang o gan khna khe belai muktwi kwlaio do. Ang o gano maksaro khe khna tongjago. Omo belai no ani favorite gan se. Khna thokjak kha ata. Au. O gan ang belai no important nango, agi ang ma khe rwchabo o gano. O rwchapya balogwi tongkha bwla ang o gano, hwnkhe pogwi tongo ta. Rwchap pogya, tabuk jodi boi nai rwchap hwnkhe tongmani thango. Boi nai sa rwchapna nangjago ta. Boi sara hwnkhe pogwi thang bwla. Tei khoroksa sab tong sago de comment khlai di hari. Comment khlai di, naising ta tonglai di. Chwngno hamjaknai Kaitor le, bini swnamjak borokno bo le mwthangnani phaio. Ani bai naithok ani ata ni LB pai khe mai chanai. Au, mai chari kok kwrwi do. Ani LB tai bisi kwrwi kha do. Ego tai 10 minute ba tai 12 minute rok swng nai do. Mwnai tei kisisa support khlai di ta. Nwng to ano subscribe khlai rwkha na mwnai. Hambai nono ano subscribe khlai rwma bagwi. Mwnai nwng ang je dino LB khai na aphano phai di do ani LB o nwng jeska phano ano support khai di ta. Norokni support nangnai bwla ang do tabuk belai no support nangwi tongo do. O jora norok ano support khaina nangnai ta. Buji khna mwnai. Jotono support khailaina nangnai. Ang bo to thangnai, buino support khainai, nwng bo ano support khaidi, ang bo buino khainai, ang bo nono khainai, abo hai kheno support khailainai, he doba na? Abo hai kheno chwng ma nailainai, buino ma hamjaklainai. Hai do, main kok to abo swngdi na. Ani kwlai belai tongthogo, Kaitorno ang manmani bagwi. Omo hai kheno chwng support ma khailainai. Khoroksa bai khoroksa he da na. Khoroksa bai khoroksano chwng hai kheno ma nailainai, ma chubalainai. Ata phainai ta wanadi nini aphayung tongo. Nini aphayung tongo, kok kwrwi. Chwng hai kheno support khailaina nangnai, he doba na? Borok bai borok ba. Chwngno tamo live ani like bariya. Mwnai ani like tangwi bariya wng tong si do, like rwnai kwrwi ano. Khub kom no rwo. Kointo nai simi thango do, kointo like rwnai kwrwi. Ang nai nai kha ta. 12, 15, 20 jona hai rok ani LB borok phaikha do. Kointo like rwnai kwrwi ang nai nai mani. Char jona live o tongo, comment khlai di phadi. Comment khai di, char jona live o tongo. Chini R Debbarma phaikhe na, taisa. Mwnai comment khaidi, beng thangkha nang, comment khaiya tha tong mwnai. Ani kha, nai simi ta tonglaidi, comment khaidi phade. Comment khaidi, comment. Belai tongthogo. Tai bisi kwrwi kha ang live mwthangna do, tai 5-6 minute se tong si do, do phade comment khaidi. Ata phainai ta wanadi, nini aphayung tongo. Abi mwnai nwng biyang kwma khe. Hamchajak nokhani kophor wngo, o Subrai Jisu nono. Jotono no ani kha bai khuk bai ma koijao, naiwi simi ta thangdi, thangbai sida di, like bo rwdi, sub bo khlai di, comment bo khai di, please, please. Hambai, hambai. Mwnai nwng ani bagwi support khlaima bagwi nono pai phlai hambai do. Tei khoroksa tei khoroknwi nai tongo do, comment khlaiya borok nai simi tongo. Comment bo khai di ta, comment khai khe se tongthok laio he do na. Hai khe se kha srango he do na. Sakung hokung wansugwi kabung. Share bo khai di. Share bo khaina nang ta. Hai khe se support malainani he do na. Khoroksa bai khoroksa hai khe se sini. Chubachu malainani. Obo hai khe khailaina ta. Ani Subrai. Kubuni o abi mwnai, nwng to Christian na, nwng bo mothani kwlai tong sala kisa, bo mothani norok. Ani saksa kuplung kha, o jora swngcharni bagwi. Subraino pagwi ta thangdi. Hamchajak nokha bo kuplung. O swngcharno no yapharo. Golgotha Subraino no. Ani swngcharo Subrai. Comment khaidi, comment, comment. Aswk kha tongthaio. Subraini kokno khwnadi. Swngchar bai kupulung. Ani, oh my God, Manisha, oh bai, Manisha Jamatia di bo kaham mwnai. Nwng tabuk da phai, bai Manisha. Aswk wngwi thangkha nwng tabuk sokpai dukho nangkha. Bai, nwng tabuk dani live o sokpai. Tam khai tong sago de akong bai kok kwrwi. Ata ang khe BEC ni ata nwng khe, ha? BEC cha se tongbo? BEC tam BEC cha song hai da? Ang khe to biri bari sa cha si do mwnai. Hino. Tam mui bai maisa ka sagori bai Manisha. Ha, tabuk se sokpai ani bai Manisha. Ba, mana jak ta. Aswk dini pore. Bai Manisha no bo ang siniya. Kointi do. Bai Manisha no ang miya bini bai thangmani. Ang siniya bwkha ano sini mal mal khe saijak kotok kotok bai. Ang khe mwnwi mang raksa kotok jagwi tongo bai Manisha bai ang. Kointo ang khe bono siniya bwkha ano sinio. Ang wansuk kwpal. Bai Manisha ano miya mal khaikha. BP tir 96 tamo hor rohor kwchwlwi. Like khlai di, o bai Manisha like khlai rwdi do, please bai. Like khlai di, nwng no to sana nangla like khlainani no. Nwng ba 11:30 o se phaina kok se ble. O bai, naidi do, ang tini tangwi lerkha saida man. Ang yo tini gija khai tong hobla do, gija khai khe ang gija ni 12ta o phaio. Hingke ang gija phai khe chang lo, hingke LP sarok gari rwkha bai do. Ta jolo di, tini salsa soba hengwa. Tamo nwng siya da kisa. Khai tam GPT rok, na ano tang siya, nwng siya da, hinwi sai tongkho. Es hide khlai danai bo, chwrai ang bai sabo bo, bono nang bai, ang kok sai tongkho. Ang khe ang borom phai 10 lakh, 10 lakh, 10 lakh man bolte bai, abo le pura 10 lakh like rwnai hinwi mas kok khana bai le. Ata BEC mane Biribar Eastern Church. Oma, BEC mane nwng pura Biribar Eastern Church ni sagori mwnai. Nwng bwna mothani. O, i hini ka, o. Bai ta sajini nwng bai, miya nwng bai ma muni sukang. Mon pakula. Wala, asrai sabo. Ba ani lai ba mai khe phai phai, mai khe khaima da. Mama aching ses khai khika. Boron chwrai ba bo. Hadamdari. Ang bai. O, i hini dega. Khuk hamya rok sai tong phai bai, nahali asrai rok. Aswk khe mane guardian phwrwngya bwsa da hwnwi tamo. Tong buji maya. Kok se phai tong sio ta khani ya. Haini bagwi kisa bejal wngkha. Ani swngcharni Subrai. Mai chaya kho, ruti chai chachak. Ruti se chai tongo bai, nwng bo haila. Ba, phung rogo se ruti rok chana bwlasa, nwng kwtal se chao. Niling mung Jewel hwnwi rwdi. Samung, sabo samung ano. Niling tamo, niling mung Juya, Juya, Juya hwnwi rwdi. Kaisa bo sabo. Tamo yang tam tam sai twi. Do kok kwrwi like khlai di, like khlai di. Nwng like important. Ani kok bai. Bai Manisha. Nwng tamo rok songkha sago rakong. Ani kok bai. Obi kolai mwnai nwng ben thaka comment khai di. Sak sak swngchar gwnangrok nini ani mungno swngcharo kwlai tongo. Bai Manisha comment khai di, chini mwnai Obi koloi comment khai di do. Ani swngcharni swngcharwi thango. Bai Manisha saka, milok bosok se, o bai milok bosok chaya borokha. Ata ang bo Biribar Eastern Church nino. O, phaida, kok kwrwi, kok kwrwi, Jompui side na, kok kwrwi, ang ba jaga nino. Ang bo Biribar Eastern Church nini do. Swngchar bai kwplwng ani khawle. Watwi da bang, ha? Watwi waya le bai ani yango. Nang yang watwi wai tong. Sapung hapung. Wansukma hamya.